Iyang o kasilelia menko. Yet Rongen Weeket nan Pohnpei State Legislature. Program watch kun kaun batasang option PIO dan abodo kawitan option speaker. O ngay sapon mamay lato Cynthia Eliowat Karmaban saksakarebi John Way out of an wrong watch. Pwede kan kachpachonin lang amaway menchiyang PH ngal sakaran kay pwani wow katong bang kukuran nilap sa machay coach. H ngal sakaran kay pwani o wow lap bang kukuran erokso ko and Pohnpei yu. Wow lap bang kukuran isa nanggan ko tachawan wow ki sabon malugan ko nanalang ko nanggan ye ko. Wow choro to ko sabon machay kapna and win Pohnpei. The Honorable Reed P. Oliver, Karyao and Kapna, Honorable Francisco and Ioannis, Speaker and Pohnpei State Legislature Kaisat, the Honorable Marvin T. Yamanguchi, o Yamang Senators kan Koros. Son Kobung Nakalat and Wayne Pohnpei, the Honorable Nelson Joseph, o Yamang Son Kobung kan Koros. Lagalat kaiti kan Koros nan Belian Chiak, Momotso o government. Echungal wow and kaklelem John Wayne Pohnpei yunsap sama chenang kalal len masligun kalal watch. Rakach o Koros pachonan program watch. Niya ko chogari isak silu darang kaunor riakutri isak silu. Sapol na chairperson speaker Pohnpei State Legislature sapol nan kita techngalan kita courtesy visit sang COMFSM Land Grant Program. Director and Land Grant Mr. Stanley Lorenis o Echungal Associate Manus Orner na Parok Pohnpei State Legislature Pway Ryan Kap Katese Pukok Kap may rachungalan kiyar nan Baluwach. Speaker, the Honorable Yamanguchi Kasamoyer Parato Watch Open Bose and Pohnpei State Legislature Kaisak Chungal Katum Pwede Eobene Mesain Saler. Niya Pachogari Isak Wano, Darang Kaunaria Kutri Isak Silu, Sapol Machan Queen Ko Kosanet Kaisak and Wayne Pohnpei, Pachowan Chia Langar Nan Sapol Maray Taran Chungal, Chia Bene Choro Kasilisa Keo. Kulo kaisa kalat na may isang nanwasan mo yadamalan, pela kalat kolonia. Speaker Yamanguchi Pachowan Richungatar Yadamalan Choror Watch, o Taularo Kamueku Yadamalan Watch, Lolo Richungata San Juan Paronte Senator Perez. Apueku Kach to watch a sapon mankutar quorum, I and Sansalong John Wayne Pohnpei Yunsap, Mayra Oralak Riao met a Polnan Yadamalan Watch. Irawalat kayo ye standing committee report. The report sang committee kan. Tan irawalat watch report yung memiye o equal nan ranan buya lamalam kasangwan watch. Report watch ye standing committee report nan be. Lumakuha na isak lumaw labniyan riya isak silu. Medpit sa kolman kabnayan Wayne Pohnpei men kapese nan be. Lumakuha na isak tuwaw labniyan riya isak silu. O report sang Committee and SSCT NHP na Weeket Social Services, Culture, Tradition and Historic Preservation, the Committee and Chia. Na Senator Edgar Pachowan Buya Chairman. O report alatar sang Momot Unsap and Queen Kokosanet Kaisak and Wayne Pohnpei. Irawalat Koryao, ye nomination te ititakan. Panirawalat watch, recommendation o report nan be lumakuha na isak lumaw, labniat riyasak silu. May tanlong sa walman kabnan Wayne Pohnpei men kapese nan be lumakuha na isak tuwaw, labniat riyasak silu. May pit sa walmay itit o Mr. Leon Panuelo Jr. on Port and Housing Authority. Sansan mesapol machel kachti and ramwach kamanala iti tananech no ususe sa tuwaw A o socha na uwo. Niya ko chabari sa piso, tarang kaunariakit riyasak silu.
Sakol Machay Speaker and Quinunko Kosanet kay Sakan Buin Pohnpei, the Honorable Yamamuji. Tachuaner men kapese yung some option kapna and Buin Pohnpei. May itan o kapese kamumatan Kosanet kan, may nanananlar o wiyalar Kosanet in Buin Pohnpei. May bansan-san ta, yay kamumatan Kosanet kan, o nempen Kosanet and Buin Pohnpei kan. Yay kamumatan Kosanet nempe takto tayo sa kriyaw lepinyan riyay sa ksilu. May manananlar o wiyalar Kosanet and Buin Pohnpei nempe isak li lepinyan o kutay sa kriyaw lepinyan riyay sa ksilu. O kamumatan Kosanet nempe takpi sa kuno lepinyan riyay sa ksilu. May piruyalar Kosanet and Buin Pohnpei nempe isak li lepinyan o kutay sa ksilu lepinyan riyay sa ksilu. Church out of Rongen Weeket ng Legislature. O sa pilpapakityo o luklukay siya kukurakan o ng programa kan may banta siya ito mo. Kalangan o kaselelya.